¿Qué tal amigos? Bienvenidos sean al primer capítulo llamado La Fogata, donde podemos todos encontrarlo aquí en este gran pueblo y poder contar las mejores historias de terror, anécdotas y temas ante milagro, o sea, casos paranormales. Están invitados a esta fría noche en el cual debuto con mi primer capítulo, lo cual vamos a hacer nuestra primera historia del día de hoy, llamado El Ser Espectral. Los invito a todos ustedes que sean partícipes de este segmento llamado La Fogata, en el cual estamos todos juntos para contar y relatar las experiencias más terroríficas y misteriosas que le han pasado a ustedes. Les dejo el número de WhatsApp en el cual pueden enviarme sus historias y saludos para que sean partícipes de este gran segmento. Vamos con la historia. Ahora el horror porta una nueva cara. A pesar de que el auto de Marco Antonio llevaba las luces encendidas, una extraña bruma invadió por completo los carriles de la avenida de Observatorio, al poniente del Distrito Federal. De esa pesada niebla, la silueta bien tornada de una figura femenina apareció de pronto en la acera. Qué raro, pensó el joven conductor al ver que pasaba la 1 de la mañana y la zona, además de ser oscura, también peligrosa. Sin saber por qué, Marco redujo la velocidad y decidió orillarse para indagar el motivo de que una chica de buen cuerpo y seguramente también muy hermosa estaba en el peligro que representa la gran ciudad. ¿Te ocurre algo?, preguntó intrigado, mientras bajaba el vidrio de la ventanilla. Sin embargo, no recibió respuestas. La joven le dio la espalda, blanca, misma que terminaba en un par de caderas anchas. Levantó la mano y le hizo una seña para que la siguiera. Pensando en un probable romance, Marcos descendió del auto y decidió comenzar una nueva conversación. ¿Quieres que te lleve a algún lugar?, lanzó una invitación directa, pero ella solo se volteó mostrando una negrísima mirada penetrante y seductora. Sin decir nada, guiñó el ojo derecho. Su rostro estaba cubierto con un fino pelo blanco. Extendió sus manos invitándolo a que la siguiera a las oscuras calles de la colonia. «Mejor vamos a tomar un café», exclamó al descubrir que en verdad estaba frente a una hermosa mujer. Nuevamente el misterio de esa dama lo obligó a actuar, sin pensar en que ese fugaz encuentro pudiera tener un final trágico. Comenzó a seguirlas por los intrincados laberintos urbanos. Al paso de ambos, los perros no paraban de ladrar. Entre una nube de vapor que no dejaba ver los dos cuerpos en su tonalidad. «Espera, por favor», gritó un tanto cansado, pues el paso de la mujer era rápido y sin rumbo fijo. «No te voy a hacer nada, solo quiero platicar contigo». Tras caminar varias cuadras, Marco se percató que se encontraba muy cerca de uno de los tantos cementerios de la zona. Decidió detenerse y regresar a su auto. «Tú ganas», dijo respirando exaltado. «Mejor me regreso a mi coche». «Faltan unos cuantos metros», respondió ella, con voz hueca y perdida, a pesar de que se podía distinguir que en verdad era voz de mujer. Marco fue invadido por un intenso frío, logrando paralizar los músculos de las piernas. Sin dejar de dar la espalda, ella prosiguió su marcha, pero ahora más lenta.
Raros rugidos emanaron de su respiración y una extraña luz grisácea cubrió el escultural cuerpo. ¿Te sientes bien?, preguntó extrañado al escuchar esos espantosos sonidos. Ya llegamos, respondió con una voz gruesa y carnosa, justo a la entrada del camposanto. Seducido por la forma femenina, Marco posó sus manos en las caderas de la mujer, que estaba tiesa y fría, como si se tratara de un muerto. «¡Estás helada!», exclamó sintiendo un enorme nudo en la garganta. El joven aventurero no se percató de que esas finas y delicadas manos se habían transformado en unas garras asquerosas con uñas chuecas, enormes y bien afiladas. «Abrázame más», propuso aquel ente diabólico, mientras lentamente se daba la vuelta para estar frente con su nueva víctima. «Dime quién eres», agregó él, envolviendo la gélida cintura de dama. Un escalofriante grito salió de la garganta del muchacho al ver que esa delicada silueta se había transformado en un ser infernal. El rostro de un ser de ultratumba, putrefacto y descarnado, no paraba de lanzar grotescas carcajadas, mientras los enormes dientes escupían un hediondo aliento. ¿Cómo pudo? Marco escapó de esas fuertes garras que se clavaron en su espalda y corrió sin rumbo para ponerse a salvo. Fue así cuando su desgracia atravesó sin fijarse una ancha avenida, quedando a merced de un camión que circulaba por el lugar. El chofer frenó y trató de esquivarlo. El golpe fue inevitable, dejando el cuerpo de él tirado en medio de la calle con la ropa llena de sangre. «¿Dónde estoy?», preguntó con voz débil mientras miraba con pesadez sus brazos llenos de agujas y mangueras. «En el hospital», respondió su hermano, que por fin respiró a varios días después de su accidente. Te atropelló un camión y casi te mueres. Fue por esa mujer». «¿Cuál mujer?», preguntó extrañando al escuchar la versión. «Te encontraron a las afueras del panteón. Estabas solo, apenas cerró los ojos. La imagen de esa tesa ente sepulcral danzaron siniestramente en su memoria, alterando su pulso y llevándolo a aferrarse a las sábanas». «Cálmate», suplicó el hermano, tratando de explicar lo sucedido. «Esa zona es muy peligrosa. Ayer se mató un joven en su auto. Perdió el control y se estrelló contra un poste. Te puedo asegurar que lo que yo sé lo que ocasionó su muerte», respondió con voz pesada, recordando el espantoso fantasma que recorre esa zona del poniente mega urbe. Bueno, amigos, eso fue el ser espectral en este primer capítulo de La Fogata, donde puedes reunirte junto a mí, escuchar cómo arde y salpica aquel fuego danzante, misterioso, que cubre nuestras mentes y deja el espacio del misterio a nuestra imaginación. Mi nombre es Jorge Samael y los invito a todos para que sean partícipes de estos relatos, historias urbanas, casos paranormales, anécdotas, lo que sea. Puedes enviar tus historias y saludos al canal al canal que ves y te suscribiste desde ahora ya. Está mi número telefónico, más bien el WhatsApp. Si son de Chile, anteponen el 56, después el 9. Si son de otras partes, tendrán que buscarlo y también recibiré por parte de todos mis suscriptores sus sugerencias, comentarios. También pueden comentar en este video.
Pero la idea es que vaya leyendo cada uno de sus historias, ¿no es cierto? Al WhatsApp que sale en la pantalla superior izquierda. De antemano, muchas gracias. Y el segundo capítulo será en vivo, así que para todos mis suscriptores que me hayan apoyado con cada like, cada comentario en este canal, este es el nuevo segmento llamado La Fogata, donde todos nos reunimos a relatar historias de terror. Muchas gracias y hasta entonces, muchachos.